Салам алейкум, рахматуллахи баракатух, Марсель әфәнде. Менә ошо Пушкин урамы, менә шунда инде менә карьер булган. Карьер. Шунда булган инде менә каберстаннары болай тегеләй таш була, вид с южной стороны, менә монда. Весь урманга әйләнгән инде, менә монда бөтен җирдә карьерлар. Карьерлар, но менә монда квадрокоптер менә съемка кирәк. Монда шишмәләр күп булган, шишмәләр корыган. Ә Талының урыны хәр тегеләй менә телевышканан тегеләй алысрак, безнең теге хәзерге стационарның каршысында. Пушкин урамы, анда весь менә урманга әйләнгән, карьер урманга әйләнгән. Шу тал таллар үскән инде теге. Хәзер менә шунда шу тирәлә мин элек күрә торгайным, ниләр, бер 10 ел элек кенә дөмләр, ташлар бар инде, хәзер беткәннәр. Менә монда шишмә юллары, берничә шишмә юлы бар. Шишмәләр корыган. Әле Габдәхәт бабайдан сораштым. Мин үзем дә анык белмим, кайда булган. Северный калды теге ни. Телевышка, шул тирәлә кабер ташлары бар иде. Карьер. Менә ш тирәләрдә таллы булган, ш тирәләрдә. Ана больница ш тирәләрдә таллы булган. Әле бер кысым гына урын, менә ошо безнең стационар. Стационарның алдында анда шул елга үтә инде, Глушечка. Менә шул яр аша, елга аша ш тирәлә менә бер кысым гына урын. По одной версии дигән шикелле, бер фикер буенча ш тирәлә булган таллы диләр. Монда элек советский власть вакытында дигән шикелле, Союз вакытында ошына безнең ток